Сывлӑх сунатпӑр. Пирӗн килес уҫӑ эфирта ирхи тӗпел пирӗн патра хӑнара вара паян Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн артисчӗ Светлана Дмитриева. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр, ырӑ ир, Марина, телекуравҫӑсем. Мана ҫакӑнта чӗннӗшӗн тав сӑмахӗ калас килет. Светлана, пирӗн телекуравҫӑсем валли мӗнле ыйтусем хатӗрлесе килтӗр? Манӑн пӗр ыйту пур. Акӑ йыхрав хутне парнелес килет ҫавна пӗлекен ҫынна. Пуҫламӑш рольсем кам-кам пулнӑ-ши, мӗнле сӑнар пулнӑ-ши? Чи малтанхи рольсем. Чи малтанхи рольсем. Ну, вот ҫавна калакана ҫак йыхрав хутне паратӑп. Ыран мар тепӗр кун вӑл Пушкинӑн «Метель» спектаклӗ пулать. Улттӑ ҫурта пуҫланать. Эсӗ унта вылятӑн ӗнтӗ? Эпӗ унта вылятӑп. Хапӑл тусах чӗнетӗп, кӗтетӗп. Тавтапуҫ, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинчех пулӗ. Эфир вӗҫленичченех алӑ ҫиччӗ ҫирӗм тӑхӑраллӑ улттӑ шӑнкӑравлӑр тархасшӑн. Уҫӑ эфирта ларнипе усӑ курса хӑвӑр та ыйтусем пама пултаратӑр паянхи хӑнана. Светлана, эсир ӗнтӗ телейлӗ хӗрача, Канаш районӗнчи Кӑшнаруйӗнче Николай Терентьев ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер хӑй вӑхӑтӗнче тӳрех пӗрремӗш утӑмранах, конкурсранах лекме пултарнӑ Мускаври Щепкин ячӗллӗ театр училищине кӗме ҫапла вӗт? Ҫапла, ҫапла. Чӑнах та Николай Терентьевич ялӗнче ҫуралса ӳснӗшӗн ҫав тери унпа мухтанатӑп. Вот мухтанса, савӑнса ӗҫлетӗп хамӑн ӗҫре, рольсене калӑплатӑп. Вӑл ӗнтӗ хӑй те ГИТИСра артиста вӗреннӗ. Кайран вӑл драматург пулса тӑнӑ та эпир ӑна питӗ паллӑ, сумлӑ драматург пек пӗлетпӗр. Унӑн хайлавӗсенче выляма тӳр килмен-и? Ҫук, уннинче выляма тӳр килмен. Вӑл маларах тапхӑрта пулнӑ. Унӑн спектаклӗсене лартнӑ. Каярахпа ӗнтӗ уннинче выляма вӑт тӳр килмен. Шел, паллах, шел. Мӗн каласа хӑварас килет, вӑл хӑйне нихҫан та мӑнаҫлӑ тытман, ҫав тери лӑпкӑ, таса, мӗнле калас, ҫынна яланах пулӑшма хатӗр пулнӑ вӑл. Ҫапла, шӳт туйӑмӗ питӗ пысӑкчӗ унра, юмор туйӑмӗ. Ҫапла. Ҫав тери пысӑк пулнӑ, аха, аха. Тата мӗн каласа хӑварас килет, эпир пӗрле вӗренме кайнӑ Ирина Архиповапала хамӑр ялтан. Вара пӗр виҫӗ-тӑватӑ конкурс хыҫҫӑн юлашкинчен анчах Мускавсем килнӗ чухне анчах эпир ун патне кайрӑмӑр. Мӗнпе те пулсан урӑхла тӑн пама пултарать-ши пире тесе апларах вулама-и, капларах калаҫма-и. Ай, хӗрсем, мана каламасӑрах каятӑр вӗт-ха эсӗр тет. Ага. Вара ӗнтӗ ниепле те эпир Терентьев пулӑшнӑ ку хӗрсене харӑсах пӗр ялтан икӗ хӗр кӗме пултарнӑ теейместпӗр ҫапла вӗт? Терентьев хамӑрӑн хамӑр тӑрӑшсах ӗнтӗ. Эпир калап-ҫке, юлашкинчен кӑна кайнӑ ун патне. Ҫапла. Мускавсем килес умӗн. Сӑмах май каласан, Академи драма театрӗнче ун хайлавӗсене паян та сайра хутра пулин те лартаҫҫӗ. Лартаҫҫӗ. Вӗсем кивелмен хайлавӗсем ун пур. Вӗренсе таврӑнсассӑн ӳкӗнмен-и? Ах, Академи драма театрне лекнӗ пулсассӑн лайӑхрах пулнӑ пулӗччӗ тесе ӳкӗнмен-и нихҫан та? Ҫук, нихҫан та ун пек шухӑш пулман. Эпир ӗнтӗ килес умӗнех пӗлнӗ тесен те юрать. Тӳрех каланӑ сире Мускаврах? Мускаврах килес умӗн дипломный спектакльсем вылянӑ чухне пӗлнӗ. Кам унталла, кам уна валли, калӑпӑр, вот пӗрремӗш утӑмранах театрта ӗҫлеме пуҫланӑранпа пӗртте нихҫан та ӳкӗнместӗп. Ҫав тери мухтанатӑп. Ҫакӑн пек сумлӑ артистсемпе эпӗ ӗҫлеме пултарнӑшӑн ҫук, пӗртте пулман ун пекки. Диплом спектаклӗ тенӗрен телеграфҫӑсемпе пӗр пӗчӗк спектакль сыпӑкӗ пӑхса илер-ха, юрать-и, аса илер, ҫамрӑклӑха тенӗ пек. Миҫе ҫул каялла пулса тухать-ха ӗнтӗ вӑл? 28, 29-мӗш. 28 ҫул ҫапла вӗт, 30 ҫула яхӑн. Ҫапла эпир асамлӑ меслетпе ҫамрӑклатма пултаратпӑр, вӑхӑта каялла тавӑрма пултаратпӑр. Пӑхса илер. Тархасшӑн. Каҫарӑр мана, тӑванӑмсем. Николай Ильич, мӗншӗн юраймарӑм-ши эп сана? Манӑн пӗртен-пӗр Илюшка анчах пур. Вӑл ӗнер мана панулми илсе килсе пачӗ. Каҫарӑр мана, тӑванӑмсем. Каҫарӑр мана, тӑван аннере. Мӗншӗн йӑлӑхтармаҫҫӗ? Анне! Амӑшӗпе пурте юратаҫҫӗ. Ах, телекуравҫӑсене кӑтартас килсе карӗ. Эсӗ мӗнле питпе, куҫпа пӑхса лартӑн ҫак кадрсене? Чӑнах та, эп театрта курсанах тепӗр ун чухне урӑхла сюжетчӗ. Ҫав тери ҫӳҫенсе, пӑлханса лартӑм. Халӗ те. Юбилей каҫӗнче. Юбилей каҫӗнче. Мӗншӗн тесен вӑл вӗт-ха кӑштах тӑнни аптранӑ хӗрарӑма вылянӑ-ҫке-ха ун чухне. Шурӑ ҫӳҫлӗ. Ҫамрӑклах, аха, ҫавӑн пек хӗрарӑма выляма шанса панӑшӑн вӗрентекенсемпе савӑнатӑп. Тавах вӗсене. Телеграфҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те ҫыхӑнар-ха вӗсемпе юрать-и? Ҫыхӑнса пӑхар-ха. Тен, тӗрӗс хурав параҫҫӗ. Алло, итлетпӗр сире? Пирӗн хурав пурччӗ кунта. Итлетпӗр, ырӑ кун пултӑр. Хуравӗ ҫавӑн пала Наташа ролӗ алӑксен умӗнче спектакль. Ҫук, эп урӑхларах пуҫласшӑнччӗ-ха. Наташа мар, Наташа та пур. Анчах та эпӗ ыттисене шута илнӗ. Алӑксен умӗнче вӑл ӗнтӗ Борис Чиндыковӑн хайлавӗпе пуль-ха. Ыйтӑвне тепӗр хут калар-ха апла пулсассӑн. Пӗрремӗш роль хӑшӗ вӑл манӑн? Чи малтанхи роль. Чи малтанхи. Диплом ӗҫӗсене шутламасӑр. Ҫук, диплом ӗҫӗсене шутламасӑр театра килсен пӗрремӗш ӗҫ. Юрать, эпир тӳсӗмсӗрӗн тӗрӗс хурав кӗтетпӗр, мӗншӗн тесен парнене ҫитересшӗн ыран мар тепӗр кун эсир Пушкин хайлавӗ тӑрӑх лартнӑ Ҫил-тӑман спектакле пырса курма пултаратӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Хапӑл туса кӗтетпӗр. Светлана вӗренсе таврӑннӑранпа ӗнтӗ мӗн чухлӗ сӑнар калӑпланӑ, мӗн чухлӗ тӗрлӗ ҫын чун-чӗрине кӗнӗ темелле. Унсӑрӑн мӗнле-ха ӗнентермелле выляян куракансем умӗнче? Аха, чӑнах та ӗнтӗ, мӗншӗн тесен кашни рольне парсанах тӳрех шырама пуҫлатӑн, е урамра ҫынна шыратӑн, е ӑҫта та пулсан вот транспорт ҫинче те шыранӑ вӑл ҫынсене. Яланах усал ҫынна рольне панӑ пулсассӑн унра лайӑххине шыран. Лайӑх ҫынна парсассӑн унра усаллисене шыран. Вот ҫапла питӗ мӗнле калас, интереслӗ ӗҫлеме, артист пулса ӗҫлеме. Апла артист ӗҫӗнче вӑл тӗпчев, сӑнав, ҫапла ведь? Ҫапла, ҫапла. Пурнӑҫа сӑнани, тесен, ҫынсен кам характерне. кӑна пурнӑҫӗпе пурӑнса курмастӑн-ҫке-ха эс. Пирӗн тата ача-пӑча театрӗ пулнӑ май тӗрлӗ юмахсенче те выляппӑр-ҫке-ха. Унта та кайӑкки, кӗшӗкки, выльӑххи, чӗрлӗххи. Вот Кӑмпа выляс пулсан мӗнле вара ӑна вылян? Кӑмпа на, вот эп выляман, аха, вот кӑмпа вылян, ӑҫта кайса кӗрен? Тимӗр шапа, сӑмахран, Иосиф Дмитриевӑн хайлавӗнче. Аха, эп унта Иосиф Дмитриев. Ирина Архипова вылянӑччӗ. Эп унта йытта вылянӑ. Вӑл леш тӗнчери ҫынсем леш тӗнчерисемпе ку тӗнчерине ҫыхӑнтаракан йытӑ пулнӑ унта вӑл. Мӗнле кӑткӑс. Аха, унта эп мӗн питӗ Иосиф Александрович тем те илсе кӑтартатчӗ, ну, калаҫатчӗ те ӗнтӗ. Ваттисене ҫам пек асӑнмалла, ваттисене ҫам пек мӗн тумалла, вӗсем ҫам пек. Ҫав вӑхӑтра хама валли самай ҫӗнни тупрӑм. Ҫав спектакле кӑларнӑ чухне. Хамӑр мифологие те ӗнтӗ тӗплӗн пӗлместпӗр те-ха ҫапла вӗт. Вӑл вӗренӳ, вӗренӳ. Телеграфҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те ҫыхӑнар-ха юрать-и? Юрать. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун. Сывлӑх сунатпӑр. Хурав парса пӑхасшӑнччӗ. Тархасшӑн. Макарская Мари аслӑ ывӑл спектакльте. Ҫавӑ. Эсир кам пулатӑр? Пӗлесчӗ ҫӗнтерӳҫӗ ятне. Аха. Эпӗ Люба, Шупашкарта пурӑнатӑп. Театрсене ҫӳреме юрататӑп. Тӳрех палӑрать ҫапла вӗт, театра ҫӳреме юратни. Тавтапуҫ. Халь ӗнтӗ тепре кӑтарт Халӗ акӑ ҫак йыхрав хутне кунта килсе илмелле-и-ха е мӗнле? Хӑвӑр театра театрта та пама пултаратӑр? Аха, театрта та кӗтсе илме пултаратӑп сире. Ыран мар тепӗр кун, виҫҫӗмӗш числара, Метель ҫил-тӑман спектакль. Юрать, пысӑк тав. Саламлатпӑр сире, саламлатпӑр. Кӑларӑм хыҫҫӑн ҫыхӑнӑпӑр-ха. Эпир пӗр. Пӗчӗк пысӑках мар ӗнтӗ сюжет хатӗрлерӗмӗр. Унта санӑн ӗҫтешӳсем Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче ӗҫлекенсем те пӗрле Мускавра вӗреннисем. Аха. Калаҫаҫҫӗ. Итлесе пӑхар-ха, юрать-и? Итлесе пӑхар. Сирӗншӗн ку кӗтмен парне пултӑр, юрать-и? Ҫапла пултӑр-ха. Телекураҫӑсемпе пӗрле итлер. Светлана Владимировна тӗлӗнмелле питӗ вӑйлӑ хӗрарӑм тесшӗн эпӗ. Ман тесессӗн пирӗн студент ун пек вӑйлӑ хӗрарӑм ҫуккӑ пуль тетӗп, чӑнах та. Ҫавӑнпа та эп ӑна питӗ Светлана Владимировна хисеплетӗп, юрататӑп, сывлӑх сунатӑп ӑна. Пурнӑҫра тем те курмалла пулчӗ унӑн. Хура-шуррине пайтах курчӗ. Унӑн шӑпине нумай япала лекрӗ. Ҫавах та вӑл ҫав тери хӑй вӑйлӑ ҫын пулнине кӑтартрӗ. Парӑнмарӗ, пур йывӑрлӑха та тӳссе ирттерчӗ. Ҫавӑнпа та кашни чӑваш хӗрарӑмӗшӗн ман шутпа вӑл тӗслӗх пулма пултарать. Алые паруса тейӗпӗр ахай унта Байрас пушкӑрт режиссерӗ лартрӗ. Унта тӗлӗнмелле. Нихҫан та Светӑра шутламан ҫавӑн пек пахалӑх пур тесе вӑл мӗне пӗлтерет? Режиссер артистра ҫав пуррине туйса туртса кӑларни вӑл режиссерпала артист ӑнланса пӗрле пулса ӗҫленине пӗлтерет ҫавӑнпа та унта тӗлӗнмелле роль Светӑн савӑнтарса тӑрать. Тата халь юлашкинчен Пушкин произведени тӑрӑх эпир метель кӑлартӑмӑр. Пачах урӑсла, урӑхла краска сӑрсем, сӑрӑсем урӑхла. Света ҫам пек Владимировна ҫам пек тума пултарас сана никам та шанма пултарайман. Эп хам та халь ҫавӑнпа та ҫӗнӗлле, ҫӗнӗлле курса пынӑ ҫемӗн Светӑна хамӑр театрта эп савӑнса тӑратӑп. Тавах, тавах. Куҫҫулӗ те кӑларчӗҫ, култарчӗҫ те. Эп ҫавӑн пек ҫын тесе шутламан та эп. Вара халь Александр Степанов пӑртта каларӗ те тӗлӗнсе каймалла вылярӗ, хам та кӗтмен тесе. Ӗмӗр тӑршшӗпе пӗр сцена ҫинче ӗҫлетӗр ҫапла вӗт. Вӑл кӗтменлӗх пулчӗ тет. Ҫав пушкӑрт режиссерӗ лартнӑ ҫӗнӗ сӑнарсем пирки каласа пар-ха апла пулсассӑн. Алые паруса тет. Вырӑсла вылятӑр иккен-ха. Вырӑсла ҫамрӑксем валли ӗнтӗ вӑл спектакльсем. Учебный программа теҫҫӗ метель, ну, калӑпӑр, вот ҫав шутран-ха ӗнтӗ. Но чӑнах та пушкӑрт режиссерӗ килсе ҫакӑн пек пысӑк рольсем шанса пани маншӑн чӑнах та ҫав тери кӗтменлӗх пулчӗ. Мӗншӗн тесен унта кӑштах юрламалла та пулчӗ алые парусара. Чӑнах та режиссера тав тӑвас килет. Вӑл уҫать вӗт-ха артиста. Капла ӗҫлесе, тепӗр тӗрлӗ ӗҫлесе калӑпӑр. Санра мӗн пуррине режиссер туртса кӑларать. Кайран ак тепри метел чӑнах та каллех пачах урӑхла хӗрарӑм сӑнарӗ пулса тухрӗ. Ӑна ӗнтӗ ытларах куракансем хаклатчӑр. Ак пыраҫҫӗ те кураҫҫӗ, ыран мар тепӗр кун каларӑмӑр-ҫке. Парнене ҫӗнсе илнӗ тесе ан тӑрӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Парне пӗрре, а вӑл пӗр ҫынна тивӗҫет. Икӗ вырӑн валли пуль-ха Икӗ вырӑн валли, икӗ вырӑн валли. Хӑвӑр кайса курма тӑрӑшӑр. Ҫеҫпӗл кинотеатрта вырнаҫнӑ Ҫамрӑксен театрӗ. Паянхи кун кам пӗлмест, кайса курӑр. Ҫитсе курӑр-ха. Кӗтетпӗр. Вот чӑнах та ӗнтӗ артист шӑпи йӑлтах режиссертан килет тесен те пит йӑнӑшах мар пуль. Вӑл кӑшт тӳркесрех каласассӑн артист а вӑл тӑм чӑмакки пек. Режиссер аллинчи тӑм чӑмакки пек. Ҫавӑ, ҫавӑ. Мӗн унаса кӑларать унран, ҫавӑ пулать тенӗ пек. Ҫавӑ пулать. Мӗн курать, мӗнле сӑнар курать, ҫавна сӗнет те тӑвать, унать. Аха. Эс ӗнтӗ нумай режиссерпа ӗҫлесе курнӑ, ҫапла вӗт? Нумай, нумай. Чӑнах та пуринпе те ӗҫлесе курнӑ пекех. Ак ҫак юлашки тапхӑр, юбилей умӗнхи тапхӑр ҫав тери ӑнӑҫлӑ пулчӗ тесе калас килет. Ун пек роль те пур, кун пекки те пур. Вот пурте пурте режиссерӗсем ӗнтӗ пуҫланӑ Вячеслав Николаевич Ориновпа. Шӑпах вӑл ҫав Аслӑ ывӑл спектакль пирӗн эпир вӗренсе килнӗ ҫамрӑксемпе кӑларчӗ Макарская сӑнарӗ. Вӑл пачах тепӗр тӗрлӗ сӑнар. Вӑл кӑштах, мӗнле калас, ҫулланнӑ хӗрарӑм теҫҫӗ-и-ха ҫавӑн пекрехчӗ вӑл. Вот. Унтан Станислав Васильев. Алексей Григорьевич, Иосиф Александрович, пурне те ҫав тери тав сӑмахӗ калас килет. Кунта пурне те асӑнса хӑварма та ҫук. Пӗр ӗне асӑнса хӑварас килет. Очень простая история. Ирпе автан авӑтсан сысна сӑнарӗччӗ унта ман. Ах, ҫав сыснана питӗ юрататтӑмччӗ. Мӗншӗн тесен вӑл ҫав тери таса, уҫӑ чунлӑ выльӑх. Вӑл иккӗмӗш пайӗнче ангел пулса килет. Пурне те ӑс-тӑн парса вӗрентме, калама, пулӑшма хӑтланаҫҫӗ вӗсем унти хӗр пӗрчине. Вот. Малалла кайсан каларӑм, вот Иосиф Александровичӑн ҫак йытти ҫав тери пысӑк вырӑнта тӑрать. Унтан ӗнтӗ акӑ мӗн Бушкӑрт режиссерӗ килчӗ, тата килеҫҫӗ тет-ха. Шанатӑп, тен, мана валли те тата ытти режиссерсемпе те ӗҫлеме кӑмӑллӑ пуласса. Ҫапла ху та кӗтмен енчен уҫса ярӗҫ те ҫапла вӗт. Айккинчен вӗсен куҫӗ вичкӗн. Вӗсен вичкӗн чӑнах та. Ют куҫ пушшех те пуль. Аха, вӗсен чӑнах та вичкӗнрех питӗ кӑмӑлласа ӗҫлерӗмӗр, пӗр чӗлхе тупрӑмӑр тесе калас килет. Тавах ӑна уншӑн. Вӑл тата мӗн ҫырса хӑварнӑ? Мана юбилей ячӗпеле салам сӑмахӗсем ҫырса хӑварнӑ. Маншӑн ҫав тата мӗнле кӗтменлӗх пулчӗ. Кӑмӑллӑ, кӑмӑллӑ. Питӗ, питӗ кӑмӑллӑ. Светлана, ӗҫтешӳсем каларӗҫ, шӑпу питӗ йывӑр пулнӑ терӗҫ. Эп айккинчи ҫын пӗлместӗп ӗнтӗ, эсир артистсем кӑтартмастӑр вӗт. Эпир сире урӑх сӑнарсем витӗр куратпӑр, хӑвӑра мар. Вот эп пӗлетӗп пӗр япала. Санӑн ачу, хӗр пӗрчи Марина, Марина. пирӗн пата ҫывӑр аптраман тавраш кӑларма килетчӗ. Юмах пи тесе ят патӑмӑр эпир ӑна. Аха. Ҫав саманта та кӑтартса илме пултаратпӑр сӑмах май каласан телекуравҫӑсене. Паллах, пирӗн архив питӗ пуян фондран илсе кӑтартма пултаратпӑр ҫак самантрах Ҫыврат роман тавраш кӑларӑмра тата ытти кӑларӑмсенчен те Марина мӗнлерех пирӗн патра ӗҫленӗ. Ӗҫленӗ? Ӗҫленӗ. Ӗҫленӗ. Ӗҫ укҫи те илнӗ. Илнӗ. Куратпӑр. Эп ҫӳллӗрех, эп ҫав. Эх, мӑрмяу, ҫу та иртсе кайрӗ, кӗркунне те ҫитрӗ, ӗмӗр иртсех пырать мӑнук. Ҫу-и, усӑсӑр иртмерӗ-ха вӑл. Пӑх-ха эс, Мумук, мӗн ҫӳллӗш ӳссе карӑмӑн. Ох-охой, чӑнах та, пыр та калаҫ вӗсемпе, э-хе-хе, шыв сапса ӳстернӗ тейӗн, эп сӑнаман та. Ҫумӑр айӗнче чылай чупрӑмӑр аптӑраман таврашсемпе. Дима, ҫумӑрӗ ҫусах каймарӗ-ҫке. Нумайрах ҫунӑ пулсан тата пысӑк пулаттӑмӑр. Ялта лайӑхрах. Ҫук ҫав. Кажется, лайӑхрах. Кунта каждый год спектакльсем пулаймаҫҫӗ. А, а Шупашкарта каждый год спектакльсем пулкалаҫ. Ялта лайӑх вара, ӗҫлеме те лайӑх. Ҫук ҫав, Шупашкарта лайӑхрах. Ӗҫлен те апат-ҫимӗҫӗ те пулать, хулара ӗҫлеме ҫитӗн та. Пирӗн ӗнесем те хамӑрӑн пур, сӗтне те укҫа-тенкӗпе илместпӗр. Пирӗн лайӑхрах пӗрех. Пирӗн автобус та ҫӳрет кунта, поезд та ҫӳрет. А сирӗн кунта троллейбус ҫӳремест зато. Троллейбус? Ха, ха, поезд, поезд пирӗн хамӑр та ҫӳрет. Хулара пурӑнма ҫӑмӑлтарах. Кунта, кунта йывӑр. Ӗҫлесен, ӗҫлесен пурте ҫӑмӑл. Ӗҫлесен, ӗҫлесен, ӗҫлесен. Ӗҫле каларӑм-иҫ, ӗҫре ан хӑра терӗм, вӑл хӑй сана хӑратӑр терӗм-иҫ. Терӗ те, терӗ те. Эс миҫере пулнӑ? Ҫӑкӑр пӗҫерме вӗреннӗ чухне тӑххӑрта пулнӑ. Тӳрех лайӑх пиҫрӗ вара? Ҫук. Чустине пӗрмӗш форма ҫине хурса лартас пулать. Чусти хӑпарать. Вара малтан малтан чустин хӑпарас пулать вӗт-ха. Малтан чустин хӑпарас пулать. Кайран форма ҫине. Форма ҫине хурсан чустин татах хӑпарас пулать. Кайран пӗҫерме лартас пулать. Эс тата ҫӑкӑр пӗҫерме пӗлетне? Пӗлмесӗм. Эп каласа мӗн пӗҫерме пӗлеп? Эс тата мӗн пӗҫерме пӗлен-ха? Кала-ха. Ҫӑмарта. Ҫӑмарта-и? Ага. Те пӗлеп ҫӑмарта пӗҫерме. Мама кукама вӗрентнӗ. Эп вот театрта сцена ҫине тухса кӗреп спектакльте. Мӗн тӑван вара эс унта? Нимех те утса кайӑп та малтан кун пек утса кайӑп, кайран кун пек утса кайӑп. Унта нимех те мар, унта вырӑн спектакль, самый вырӑнни. Хӑй тапсан вӗҫтех ҫӑлкуҫӗ ятлӑ. Курман ҫавӑна. Эс те пырса кур хулана. Вӑхӑт пулсан курса курӑп-ҫке. Канмалли кунсенче кунӗпе мӗн туса ирттерӗн? Выляса-и? Вылятнӑ вара эс? Выляма ӑҫта вӑхӑт? Как люблю твой голос нежный, мама, Мне молитвы ты читала, Их в разлуке так мне не хватало. Бог храни тебя. Мама, надо, чем вот это? Ты родная, нежная моя. Мама, надо, чем вот это? Ты неповторимая моя. Ла-ла-ла-лай-лай-ла. Халь ӗнтӗ Марина 27-ре пуль, ҫапла вӗт. Тавтапуҫ ҫакӑн пек хӗр чӑвашла калаҫтарса ӳстернӗшӗн пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, сывӑ пулӑр. Сывӑ пулӑр.